Renungan Harian HKBP Minggu 27 April 2020. Behama pamalosu tu Jehovah. Turpuk sadarion Pesalmen bindusap 116 ayat 12. Tung behama pamalosu tu Jehovah ala saluhut denggani uhum nai tuau. Behama pamalosu tu Jehovah. Nang mandok maulete do hamu tu debata ritikion ibana do na mangaramo tingulum sian ari tu ari, minggu tu minggu, jalasian bulan tu bulan, 1 tahun mergati tahun. Molo hehe hita paturi aka nariko tijabu, memang alani aka kesibukata do olo do sipata gabe lupa martangiang madok mauliate dituhani HP nunga diramo tinguluta di bagasan saborngin namodom hita. Sian pengalaman ni parpesalmen di terpukon balga ni asini rohani di bata nasai tokto mangaramoti ibana pola di dok ibana tung behama pamalosu tu Jehovah di ayat 12. Ai dirajumi ibana dang tuk gogona manang bohape bahenonna lahu mamalos na binaheni di bata tu ibana. Alani i saya mandok mauliate do ibana tu di bata jala marhitin na manggarar aka baga-bagana tu Jehovah ima ngoluna di ayat 15. Dilehon ibana do ngoluna gabe pelian tu di bata ala dangadong be na umarga di ibana holan ngolunaido na boy di pasahat tu di bata gabe peliana dalan na mandok mauliate tu di bata. Songoni ma respon ni parpasalmen tu di bata ala memang dirajum ibana do nang dipalua di bata ibana sian hamatean. Alani i sai mandok mauliate do ibana tu debata ala asi dohot holong ni rohana na balgai di baheni songon halak na porsea di asi ni rohani di bata na sai toktong mangaramoti nguluta ikon madok mauliate do hita tutuhani ala asi dohot holong ni rohanai ubahen namate Yesus dihau pinorsilangi humopop ita pardosa. Danga dong na tarbahin hita laho mamalos haburjuani di bata holal marhite na mandok mauliate jala mamelehon nguluta gabe pele na mangolu di adopan ni di bata. Rom 12 ayat sada didokdo asa tapasahat madaging tai bahen pele na mangolu na badia na hinalomohon ni di bata. Dohot jepek dohonon siani ikon say madok mauliate do hita tu debata ala asi do holong ni rohana tu hita marhite na say mangulahon na hobar tu lomo ni rohani di bata bahen sangap di guarna. Amen. Sian buku si jahawan si kanop ari di HKBP buku pajonok hamu ma tu debata.